Оҕо куйуурдуу турара. Халамнаайы мууһугар кыракаан баҕайы уолчаан оҕо ойбон алларан анньыытын тыаһа курдурҕаан, чабырҕаан, дьыбардаах халлааҥҥа иһиллэ турара. Туртаччы тоҥмут сирэйэ улам-улам кытаран, тиритэн буруолаан барбыта. Оҕочоос барахсан итийэн-кутуйан, дьэгдьийэн, чэпчээн дьэ туттуута киирбитэ. Ойбонун алларда, уута оргуйда. Ойбоно түөрт собону төлүтэ тэппитэ. Оо, оҕо барахсан үөрбүтүөн! Куйуурун түһэрэн маҥкытын кэтэрдэн, куойатын эргитэн куоҕаҥныы турбута, уута курулуур, эргийэр ытыллар, уолчаан куоҕаҥныыр. Куттаҕа нүөлүйэн сүрэҕэ өлөхсүйдэ, аччыктаан сыҥааҕын уута чырылыы тэппитэ. Алаархай хараҕа үөрбүт дьүһүнэ омуллан барбыта, байааттаҥнаан хаарга тайанна, тоҥ мууһу тоһута ыстаата, куттаҕа тохтоото, хараҕа сырдаата. Куйуурун ылбыта уончака соболоох, үгүһэ төттөрү тахсыбыт. Оҕочоос эрэйдээх эмиэ куйуурун эргитэн куоҕаҥныы турбута, уута курулуур, эргийэр, ытыллар. Эбэккээм, Көрдөһөр күттүөннээх, ааттаһар ахсааннаах. Үөрэхтэн матарым дьэ кэллэ. Үтэлээ. Үөрэнэн үрүҥ күн сырдыгын көрөргө бу үтэ булаары сордоно турабын. Бэс үөрэ мэлийдэ, тарбыт баранна. Хара уу. Хара уу ааһымтыа, миэхэ биир үөрэнэр сылбын бүтэрэн мүлдьү түһэрим бэрт улахан наадалаах. Ол үөһээ тахсарбар биир үрдүк кирилиэс. Үтэлээ, эбэккээм, үтэлээ. Үтүөҕүн төлүөҕүм, үлэһит хамначчыт иннигэр охсуһуом. Эбэккээм, хамначчыт дьадаҥы хараҕын уулара хаарга тохтубат, хабала айаҕар таммалыыр, хаччылаах куттаҕар кутуллар. Мин ону иэстэһиэм. Соххор доҕолоҥ соро-муҥа суолга тохтубат, сиргэ тимирбэт, холкуобай хаччынан кутуллан тойокко-хотукка, баайга-талаҕа айаҕар кутуллар. Мин эмиэ ону төттөрү төлөтүөм. Эбэккээм, үтэлээ, биир сыллаах тахсыбыт дабайыым сууллара дьэ кэллэ. Таҥнары курулаан аллараа үөдэҥҥэ дьэбэрэ түгэҕэр түһэрим дьэ буолла. Өрүһүй, үтэлээ диэн уолчаан эрэйдээх хараҕын сотторо. Оҕочоос куйуурун эргитэн куоҕаҥныы турара, ойбонун уута курулуур эргийэр, ытыллар дьалкыйар. Куттаҕа нүөлүйэн оҕочоос куттанан куйуурун өрүтэ тардара, үөһэ тахсаары, үрдээн иһээри, хамначчыт дьадаҥы буойуна буолаары, хара тыын былдьаһан оҕо куйуурдуу турара. 1936 сыл Үгэспинэн буоллаҕа дии. Урукку ааспыт дьылларга, күннэргэ Аккыырай баачыска күбэрнээтэр баарына айбыт таҥара биир куһаҕан кулутун көннөрөөрү ыйыта олорбута үһү. Эн орто үөрэҕи бүтэрэн эрэҕин, онон өйүҥ сырдаан, хараҕын аһыллан, айбыт таҥара бары дьиктитин барытын биллэҕиҥ дии. Таҥараны итэҕэйэҕин дуо? диэн Аккыырай ыйытта. Мин дуо? диэтэ ыҥырыллыбыт оҕо. Эн дуо? Эн буолаҕын, диэн аккыырай оҕону хаадьы гынна. Күбүрүнээтэр күллэ, баар дьон бары мичик гына түстүлэр. Уолу дьэ түбэстиҥ ини дии санаатылар. Мин дуо? Мин буоллахпына ол мин дуо? Мин таҥараны итэҕэйбэппин. Кини баарын билбэппин. Суоҕу хайдах итэҕэйиэмий? Итэҕэйбэппин да. Итэҕэйэ иликпин. Арай эйигин абааһы, сатана ити собуор үрдүк кириэһин төбөтүттэн умсары астын. Арай эн өлүмэ. Эн ону таҥарам быыһаатаҕа диэҥ суоҕа дуо? Ол таҥара дьиктитэ буолбат дуо? Ону дуо? Дэҥҥэ өлбөтүм дии саныам этэ. Сатана арай иккиһин астын, арай иккиһин өлүмэ. Ону туох дии саныаххыный? Ону дуо? Иккиһин дэҥ түбэспиччэ өлбөтүм дии саныам этэ. Арай үсүһүн астын өлүмэ. Дьэ туох диэҥ этэй? Ону дуо? Үгэспинэн буоллаҕа дии саныам этэ. Биллэн турар, иккитэ өлбөтөх суолбар үсүһүн хайдах өлүөмүй? Үгэһим буоллаҕа дии. Дьэ иилээт эбиккин, эйигин оскуолаттан устуохха сөп, эйигин таҥара үҥүүтүгэр ыытыахха сөп диэн аккыырай ойон турда остуолу оҕуста. Айдаан буолла, эриэктэр ытаата, күбүрүнээтэр туран көхсүн этиттэ, учууталлар аҕабыттар ууга-уокка түспүт курдук буоллулар. Акаары, илээт диэн үөҕэн үөрэтэ кэлбитиҥ дуо? Дьэ эмиэ таҥара киситэ, үөрэтиэх, итэҕэтиэх киси, диэн уоллары кэлэйэн саҥата суох тахсан барда. Аккыырай саатыгар сиргэри тимирбэтэ, саҥата суох тахсан таҥаһа налыҥныы турда. Күбүрүнээтэр дьээбэрэни кыараҕас суолга туораан эрэр курдук кырыытынан аргыый аҕай үөмэн таҕыста, аҕабыыттар, учууталлар сууттана барбыт курдук сирэйдэрин кистээн киэр тутта-тутта бардылар. Кураанах оскуолаҕа эриэктэр остуолугар умса түһэн сытара, ытаан көхсө көбүөхтүүрэ. Ньукуола мөрсүөнэ ытаан эрэр курдук эриэктэр үрдүнэн көстөрө. Дьэ, буолар да эбит. 1936 сыл. Былатыан Ойуунускай Дьараппалаан көтүүтэ Дьоллоох Дьокуускайым норуота киэҥ дэлэгэй иэннээх күөх хонуубутугар толору тоҕуоруйбут. Кырыытынан симсибит, күөх төлөн күдэн уот тыыннаах ыстаал тимир чыычааҕы, дьараппалааны көрөөрүлэр көтүрүөстэрин көтүрүтэ анньыспыттар, оҕонньоттордуун олоотоспуттар, эмээхситтэрдиин хаҥнаһа-хаҥнаһа хантаспыттар. Көрбөтөх даҕаны дьон көрбүттээҕэр ордук көбдьүөрүспүттэр, сыһыана даҕаны суоҕунан сымыйалыыр быһыылаахтар. Сорохтор «Эй, ким билэр, киһи көтөрө» диэн, арай Ылдьаа Бороруок көтөр дииллэрэ диэн бараннар дьиэс-куос буолаллар. Төрүт билбэт дьон ыйыталлар: «Дьэ, хайдах эрэ икки тимир кынатын сапсыйан сараадыйан эрэр буолла» диэн. Туруйа курдук тура түһэрэ дуу, хайдах дуу диэн мунаахсыйар дьон бадаҕа эмиэ бааллар. Ол аайы кэпсээн бөҕө кэҥээн тахсар, үгэ бөҕө үксээн иһэр эбит. Арҕаа халлааным анныттан дьоллоох Дьокуускайым туһунан ыстаал тимир чыычаах дьараппалаан обургу өрө тэлээрэн көһүннэ. Куонньайдаах хоолдьук үлэтэ үксээтэ, дьүккэлээх харах көрүүтэ элбээтэ, харах халлааҥҥа. Дьараппалаан барахсан күөх хонуум диэки таҥнары сойуодуйан, дьарылаабытынан эргиччи элиэтээн эҥсилиттэ, сиргэ түһүүтүгэр элэҥнэс-дьэргэҥнэс буолла, күөх уот төлөнүнэн төлүтэ тэбиннэ, ыстаал тимир сүрэҕэ лаһыр-лаһыр оҕуста күөччэхтээн көтүтэр тимирэ эрилис-турулус ытыллан дьиримнээн көһүннэ. Көрүөх баҕалаахтар көтүрүөстэрин харыстыахтара баара дуо, кибиргэччи кэбиэлэһэн, ыҥырҕаччы ыксан бардылар, ахсаана биллибэт айдаан буолла. Эн астыҥ, эн астыҥ диэн этиһии элбээтэ, тоҥолоххун тут, тукаам, торуоскабынан тохтотоойобун диэччилэр эмиэ бааллар. Дьүөгэбит Дьөгүөрэп оҕонньор барахсан кини аҕай киһи буолан дьараппалаантан таҕыста, тыллаах-өстөөх бэйэтэ «Дыраастыйдарын» диэтэ, көппүтүн кэпсээн көбдьүөрүйдэ. Дьэ, табаарыстаар, көтөр аал ыстаал тимир чыычаах баар эбит, бэрт бэсиэлэй көлө. Сиртэн көтөрө сирилээн сирдьигинээн токуой үчүгэй эбит. Күөччэхтээн көтүтэр тимирэ салгыны ытыйан өрө лэглээритэн, дьэргэҥнии көтүтэн элээритэн тахсара бэрт бэсиэлэй эбит. Сүрэҕим үөрэн эппэҥнээтим, кулгааҕым куугунаата, хараҕым дьиримнээтэ дьэ. Бу баар эбит, этириэс эриэккэһэ. Сирим сыыйылынна, Сирэйим сирдьигинээтэ, улам-улам үрдээн истим, сирим сыыйыллан элэҥниирэ мөлтөөтө, өҥөйөн көрбүтүм, үрдүктүк тахсыбыппыт, ону эмиэ үчүгэйдик санаатым. Санаатаҕым аайы салгын устун сылдьарым дэлэ ыраас буолуо этэ дуо, дэлэ түргэн буолуо этэ дуо дии санаатым. Куораппыт барахсан холобура суох куччаан көһүннэ. Өрүтэ көтөн тахсыбыт кириэстээх үрдүккэ холуллар таҥараларбыт дьиэлэрэ, эрэйдээхтэрэ этиэххэ кэрэ, дуобат курдук буолан көһүннүлэр. Көлүллүбүт аттар күүдээх саҕа буолан кыймараҥнастылар. Үөрэҕэ суох киһи үгүһү тугу этиэхпиний, ыстаал тимир чыычаах баар эбит, көлө бастыҥа. Ыраас ыллыктаах, үрдүк аартыктаах үтүөкэн көлө. Өрө тахсар үчүгэйин, таҥнары түһэрэ эриэккэһин, токуой үчүгэй көлө эбит. Саха норуота бэйэбит маннык көлүнэр көлөлөөхпүт буоллар, сытыытык сылдьыа эбиппит, кыната суох буолан баран, кынаттааҕар түргэнник, халлаан аннынан, сир үрдүнэн, бадараана суох, силиһэ-мутуга суох, аппата-дьаппата суох салгын суолунан сурулуу көтөр, бу баар эбит ордук үчүгэй дьыала диэтэ. Дьөгүөрэп оҕонньор дьүөгэм дьэ ити кырдьыга эттэҕэ диэммин кэпсээнин суруйдум. Кыым 1925 сыл алтынньы 14 күнэ.